Kalian pernah ngerasa reel kecil kalian nyerah pas ditarik ikan agresif atau ikan yang besar? Itu karena dragnya kurang kuat. Syahsir Tinghe 1000 hadir dengan solusi maksimal drag mencapai 8 kg. Secara mekanis sistem pengeremannya jauh lebih pakem dibanding reel sekelasnya. Jadi kalian punya kendali penuh pas lagi fight. Speknya pro, harganya ramah di kantong buat kalian budget pelajar. Kalian bisa langsung bungkus di keranjang bawah.